Tsawra ai nu wa hpung shawa yawng hkra hpe, KBC muna gyit hkai online TV lamang kaw na kalang mi bai shakram dat ai. Karai Kasang kaw na chyeju hte ngwipyaw ai nu wa ni ntsa dut nawng e anga nga u ga. Ya dai ni, chyoi pra laban shani, Karai Kasang a mungga anhte jawm hkam la na, myit masin hkyen lajang shajin ga. Dai ni gaw World Communion Sunday, mungkan poi daw laban rai nga ai. Ndai poi daw laban byin wa lam hpe mung kadun ai hku na tsun dan mayu re. Ndai mungkan poi daw laban gaw, anhte hpe sasana galaw ai American galup hpung sasana hkringhtawng langai mi mung re. Dai ni na ten anhte Myen mung galup hpung ginjaw MBC hku nna woi awn na galaw nga ai, KBC hku na mung shaning shawa anhte galaw nga ga ai. Oktoba shawng na laban hta anhte galaw nga lam re. Hpang wa lam hpe anhte yu ai shaloi, mungkan poi daw laban, 1933 ning hta, USA kaw nga ai Presbyterian nawku hpung langai mi kaw na woi hpang ai re. Masum ning na a hpang e, 1936 ning hta, USA kaw nga ai Presbyterian nawku hpung ni yawng galaw wa. Dai hpang e 15 ning na a hpang e, 1951 ning hta, USA kaw nga ai nawku hpung ni yawng, ndai World Communion Sunday, mungkan poi daw laban hpe galaw wa hpe labau hku na chye lu ai re. Ndai galaw a yaw shada lam hpe yu ai shaloi, anhte chyum mungga pat shata shagu anhte shawng na laban hta anhte poi daw shang nga ai, poi daw hkam la nga ai hte maren, chyum mungga hta npawt hpang ai rai nga ai. 1 Korinhtu daw kaba 11 kaji 23 kaw na 25 lapran, poi daw ten anhte galoi mung hti ai mungga re. Madu Yesu gaw ap kau hkrum ai shana e muk la nna shakawn ngut jang, ahkyep alep nhtawm, ndai gaw nanhte a matu mara nye a hkum rai nga li ai. Ngai hpe adum nga na matu ndai galaw mu, ngu nna tsun mu ai. Daw kaji 25. Dai hte maren shana shat sha ngut jang, dai gawm hpe mung shi la nhtawm, ndai gawm gaw nye a asai hta gaw da ai ga shaka nnan rai nga ai. Nanhte galoi mung lu yang, ngai hpe adum nga na matu, ndai galaw mu, ngu nna tsun mu ai. Ya ndai chyum ga gaw, Madu Yesu sape ni hpe tsun htet ai, ngai hpe adum nga na matu, ndai galaw mu. Ndai chyum ga kaw sha lahkawng lang anhte mu lu ai. Dai majaw ndai mungkan poi daw laban, yaw shada lam, Madu Yesu hpe adum nga na matu re. Gara hku myit dum na, muk gaw shi a hkum, gawm, tsabyi gaw shi a asai re, ndai mungga gaw anhte hpe htet da nga ai. Madu Yesu wudang ntsa e jen hkam let, anhte hpe hkye hkrang la ai, shi galaw lai wa sai lam, shi sha-ang nna tsun ai dai hpe anhte myit dum rai na matu re. Madu Yesu hpe myit dum ai hte, shi hte matut mahkai, kanawn mazum rai nna, shi a chyeju hpe shakawn, shi hpe chyeju dum na matu, yaw shada lam rai nga ai. Mungkan ting e nga ai Hkristan ni, nawku hpung ni, anhte shara kaga ga kaw nga ai rai tim, anhte yawng gaw Hkristu hta langai mi sha re ngu ai lam hpe lachyum shapraw ai. Anhte a kahkyin gumdin ai lam hpe ndai mungkan poi daw laban lani mi masat nna, rau sha jawm galaw a nhkan e, ndai hpe anhte lachyum shapraw nga ga ai re. Arau sha jawm myit dum ai lam re. Madu Yesu a si hkam ai lam, hkrung rawt ai lam, anhte yubak mara hpe gun la kau ya lam, ndai hpe anhte myit dum ai. Dai sha n-ga, shi a sharin shaga lam, shi anhte hpe htet da lam, matsun da lam, ndai ni hpe ma anhte myit dum nna, tatut mung anhte hkan sa asak hkrung na matu, masha ni hpe mung anhte tsun dan sakse hkam na matu, ndai mungkan boi daw laban hta, ndai lam ni hpe anhte myit dum na, yaw shada lam langai hku nna, anhte chye na lu re. Yaw shada lam lahkawng gaw, ndai mungkan boi daw laban galaw a marang e, kaji htum ai ni a matu akyu hpyi ya na, shanhte hpe myit dum na, shanhte hpe karum daw jau na, Madu Yesu htet da ai ga, ndai ngai nau ni hta na kaji htum ai ni hpe galaw ai, nanhte ngai hpe galaw ai re. Ndai hpe mung mungkan boi daw laban hta anhte ahkyak tawn nna, myit dum nna anhte galaw nga ga ai re. Ya anhte Myen mung hkalup hpung ginjaw MBC hku na mung, ndai hpe lachyum shapraw nna, tatut woi galaw nga ai re. Mungkan boi daw laban shani anhte jaw bang ai boi daw alu, ndai hte anhte kaji htum ai ni hpe karum ai lam anhte jawm galaw. Hka hpyen tsinyam hkrum ai ni, nbung laru hpyen tsinyam hkrum ai ni, nnang nawn, wan tsinyam hkrum re ni, dai ni hpyen majan a majaw tsinyam hkrum ai ni, ndai ni hpe MBC kaw anhte bawng ring dap nga, Christian Social Service and Development Department, CSSDD ngu ai ndai magam dap hku na woi awn ai hte, tatut karum ai lam hpe anhte galaw nga re. KBC hku na ma anhte shang lawm ai re. Grau nna gaw tabawa bedan, ndai byin hkrum hkra ai ni hpe madung karum ai lam re. Dai ni anhte KBC mung, anhte KBC shang wang sha n-ga, kaga hpunau ni, Hkristan ni, kaji htum byin nga ni, kaga amyu Hkristan n re ni hpe pyi gaw dang lu ai daram, karum na matu, anhte galoi mung myit makun nga re. Ya ndai lapran mung anhte yawng, KBC Facebook kaw ma anhte yawng ndau shana, Yahkai mung de, Yahkai amyu sha ni hpyen yen ai ni, lu na sha na kadawn ai yahkak hkrum ai, anhte sen 50 ndai lapran anhte jawm karum la sai re. Dai ni anhte a amyu sha ni hpyen yen ai ten mung, kahpung kahpawng ni law law karum la. Ya dai ni mung anhte karum na lit mung anhte lu nga ga ai re. Anhte a KBC hpung woi matsun kaw mung, dai shani mungkan ting na Karai Kasang a kashu kasha ni a matu, ru yak matsan mayan hkrum ai ni a matu, akyu hpyi mai nga ai, nga nna hpung woi matsun kaw mungkan boi daw laban hte seng nna ka da, akyu hpyi dum na matu mung ahkyak ai. Dai sha n-ga, tatut mung, mai byin ai chyut shara mi kaw na anhte ja gumhpraw hku na n-ga, kaga lam amyu myu hku na n-ga, shang lawm na, daw jau na matu, dai ni mungkan boi daw laban hta anhte jawm myit mang n-gun la galaw sa wa na matu re. Daw masum hku na kaji htum ai ni hpe galaw daw ai gaw, Madu Yesu hpe myit dum ai lam re. Dai ni, dai mungkan boi daw laban hta kaji htum ai ni hte seng na anhte mungga hta Madu Yesu anhte hpe shadum sharin ai lam ni, anhte chye na n-gun la na matu rai nga ai. Mahte daw kaba 25 kaji 40 hta, ndai ngai nau ni hta na kaji htum ai wa hpe nanhte galaw ai gaw, nanhte ngai hpe galaw manit dai, nga ai, nga nna Madu Yesu anhte hpe hkang da re. Kaji htum ai ni hpe myit dum ai gaw, kaji htum ai ni hpe karum daw jau ai, Madu Yesu hpe myit dum ai, Madu Yesu hpe galaw daw jau ai lam re. Madu Yesu ndai lam anhte hpe asan sha matsun da ai re. Kaji htum ai ni ngu shaloi, matsan mayan re ni mung rai nga ai. Kawsi ai, hpang gara ai, manam tai hkawm ai, singgu krin ai, machyi makaw hkrum ai, htawng rawng ai, ndai ni gaw kaji htum ai re nga nna, Madu Yesu anhte hpe sharin ya ai re. Ya dai ni anhte matsan mayan hkrum ai ni ngu shaloi gaw, hpan masum hku na anhte ntsa lam chye na lu hku rai nga. Nambat langai gaw lagawn ai majaw matsan ai. Nambat lahkawng gaw hpaji n chye ai majaw matsan ai. Hebre ga gaw ndai ni a matu ga si nga hku rai nga. Masum ngu na gaw, tinang galaw ai, n galaw ai, lagawn ai, n lagawn ai hte n seng ai sha, ahkang aya lu ai ni dip da hkrum ai a majaw, ahkaw ahkang hkrat sum rai nna, sutgan matsan mayan hkrum re, ndai gaw hpan masum rai nga. Dai ni kaji htum ai ni hpe karum daw jau na ngu shaloi, ndai hpan masum ngu na, ndai matsan mayan re ni mung lawm nga re. Dai ni anhte a sai daw sai chyen ni, anhte mungdan kata matsan mayan re ni grau grau law wa, galaw lu galaw sha lam, ahkaw ahkang n nga yak hkak hkrum, majan a majaw i, anhte myu sha ni sha n rai sai, mi sha mung tsun sai, yahkai mung n nga shara shagu. Ndai zawn re ni hpe anhte myit dum na, grau nna gaw anhte kamsham ai hpung masha shada, anhte karum na, daw jau na, anhte ning shawng tawn nna, gun hpai na, ahkyak taw na matu, dai ni anhte lit nga nga re. USA kaw nawku hpung ni, hpung up ni hpe ga san san ai. Nawku hpung a matu ahkyak madung, i, madung tawn na sasana bungli hpa baw rai ta? Tsa lam shadang 79 hpung up ni gaw nawku na matu re nga tsun. Tsa lam shadang 57 gaw kabu gara shiga hkaw na. Tsa lam shadang 55 gaw ma kaji sasana, ma ni hpe shalat na, dai hku tsun ai. Tsa lam shadang 47 gaw hpung masha ni hpe sape shatai na, sape shalat na. Tsa lam shadang 18 chyu sha she, matsan mayan ni hpe karum na, kaji htum ai ni hpe daw jau na, dai hku mahtai jaw ai hku rai nga. Ndai jahpan hpe yu ai shaloi, dai ni nawku hpung ni, kaji htum ai ni hpe daw jau na hpe, ning shawng shara kaw, ahkyak shara kaw, nau n tawn ai hpe mu mada lu ai. Yaku laika daw kaba 1 kaji 27 kaw, nawku htung chyawm gaw, ru tsang kyin dut hkrum ai jahkrai nmai ni hte gaida gaina ni hpe kawan katsan yu yu nna, mungkan a awu asin re hpe koi kau na gaw, Karai Kasang a man e san seng ai hte ra n rawng ai nawku htung rai nga ai. Ya ndai Chyum laika gaw, nawku htung majing a magam bungli gaw, kaji htum ai ni hpe karum daw jau na, mungkan ga awu asin re koi gam na, kasa Yaku anhte hpe ndai hku na shadum nga re. Dai ni anhte kamsham ai ni, anhte nawku hpung ni, galaw ra ai bungli hpe n galaw kau ai, yu shalai kau ai yubak mara, anhte lu chye. Sin of omission ngu na anhte tsun ai. Ndai hpe dai ni anhte mungkan poi daw laban hta myit dum ra ga ai. Luka laika daw kaba 16 kaw anhte galoi mung hti ai sahti wa hte Lazaru a lam kadun mi tsun mayu re. Daw kaji 19 kaw na hti shaloi, lang mi na sahti langai mi gaw, hkyeng ai nba hte mani ai hpun palawng bu hpun sumli nna, shani shanang pyaw pyaw ning ai nga ai. Hkum ting kahpraw hpye ai Lazaru ngu ai hpyi sha ai wa langai mi hpe mung, dai sahti wa sha ku hta na hkrat ai adaw ahkyep hta sha mayu nna, shi a chyinghka makau e sa tawn da mu ai. Gwi ni mung shi a nma sa mata ya ma ai. Hpyi sha ai wa hte sahti wa hpe shingdaw dan nga, sahti wa hkyik hkam ai lam, bu hpun palawng, pyaw pyaw rai nga ai lam, ngu jang, wang chyinghka na hpyi sha ai wa Lazaru, adaw ahkyep sha hta sha hkum ting kahpraw, sahti wa wang chyinghka kaw maza ka kabai da ai shara kaw na hta sha na matu sa tawn da. Ya ndai lahkawng yan mungkan ga na tawt lai mat wa, kaji 22 kaw bai hti shaloi, shaloi dai hpyi sha ai wa si mat nna, lamu kasa ni gaw shi hpe Abraham a lahpyen hta woi bang da mu ai. Sahti wa mung si wa nna makoi mayang di dat mu ai. Daw kaji 23. Katsan ga ai nachying nni nkri hkrum let shi mada yu nna, Abraham hpe mung shi a lahpyen hta rawng ai Lazaru hpe mung mu ai. Lazaru gaw mai kaja shara sumsing mungdan de du mat wa, sahti wa gaw ngarai mung de du mat wa rai nga. Sahti wa Lazaru hpe hpa roi rip zingri ai lam shi n galaw, adup ajin roi sha lam mung n galaw ai. Rai timung, shani shagu Lazaru hpe mu tim, dai hku yu shalai, hpa zawn n nawn, myit hta mung n hkra, hpa mung n galaw re yu shalai ai yubak mara, sin of omission. Ndai lam hpe Yaku, kasa Yaku, dai ni anhte hpe shadum nga re. Yaku 4:17 gaw, dai re ai majaw, kaja ai amu chye galaw ninglen n galaw ai wa gaw, yubak mara kap nga ai. Lazaru matsan mayan hkrum nga, kaji htum byin nga ai hpe mu nga ninglen i, hkyam sa wa hkra galaw lu nga ninglen, n galaw kau ai, hpa mung n galaw ai, ndai lam a majaw yubak mara kap ai, ngu na sahti wa hpe masat ai lam rai nga ai. Dai ni anhte langai hkrai, yak hkak hkrum, jam jau hkrum, tsinyam hkrum re ni hpe yu shalai kau nga ga ai kun? Dai ni anhte KBC gaw buga hpung 427 rai nga, kanu mungdan kaw nga, maigan de nga, mungdan ni n nga. Anhte nawku hpung ni, matsan mayan hkrum, kaji htum ai ni hpe anhte n yu shalai kau ai sha, myit dum ra ga ai, galaw daw jau ra ga ai. Nawku hpung shagu anhte hpungtau ni grau madung lit la nna, kaji htum ai ni hpe kawan katsan karum ai lam, anhte dang du ram anhte galaw nga ga ai re. Kaga ahkyak ai sasana magam bungli ni mung anhte nga nga, rap shara chye na matu ahkyak nga ai re. Matsan mayan ni hpe sha karum rai nna, kabu gara shiga n hkaw saga, Hkristan hpaji bungli, sape shalat ai bungli n galaw saga ngu ai n re. Rap shara ai hku nna, kaji htum ai ni hpe daw jau ai bungli, dai ni anhte galaw gun hpai na, mungkan poi daw laban hta, anhte nawku hpung ni myit dum ra ga ai. Ya hkyak hkyak anhte hpyen yen IDP, anhte yawng chye hte maren, sen mi 7477, kem ni gaw 136 kaw nga nga re. Ya ndai ni gaw KBC hpung masha mun masat daram lawm nga, KBC karum kahtau bawng ring sasana magam dap kaw na, kem 73 hpe yu lakawn nga re. Du wa na, masum ning mali ning laman, hpyen yen htinggaw 5000, tinang a dum nta de bai wa lu hkra, masing jahkrat na anhte galaw nga ga ai re. Ya dai ni hpyen yen ni hpe anhte nawku hpung ni, Myitkyina Waimaw Htingnai n nga, mung myit sani ga n nga, nawku hpung ni anhte daw jau nga ga ai, shara jaw nga ga ai. Kaji htum ai ni hpe anhte myit dum daw jau ai lam re hpe, dai ni kalang bai myit dum n-gun la shara re. Nawku hpung hku nna, anhte langai hkrai hku nna, dinghku hku nna, kaja amu, kaji htum ai ni hpe daw jau amu, matut na anhte galaw gun hpai na matu, dai ni mungkan poi daw laban hta anhte myit dum n-gun la shara re. Anhte nan mung rai nna hkum tsup ra n rawng sai ni gaw n rai nga ga, Rai timung, anhte hta grau nna ra kadawn ai ni, the less fortunate ones ngu rai nga, grau nna anhte hta ra kadawn ai ni hpe, anhte karum la, daw jau na lit, anhte lu nga ga ai re. Gade made anhte shang lawm daw jau ngu hta myit masin mung ahkyak nga i. Gaida jan wa myit masin mahkra hte magri dingsen lahkawng bang ai Madu Yesu shagrau ai sha rai nga. Dai ni mungkan boi daw laban hta Madu Yesu hpe anhte myit dum ga, anhte matu wudang ntsa si hkam ya, anhte yubak mara hpe gun la kau ya, anhte hpe htani htana asak jaw ya, ndai prat htawm prat a matu ra lam hpe jahkum tsup ya, chyeju dum, chyeju shakawn na lam re. Dai hta shi anhte hpe hkang da hte maren, ndai ngai nau ni hta na kaji htum ai wa hpe, nanhte galaw ai gaw, nanhte ngai hpe galaw manit dai, nga hte maren, mungkan boi daw laban a yaw shada lam hte maren, kaji htum ai ni hpe myit dum nga ai ni, Madu Yesu hpe a dum nga ai ni, shi hte rau hkawm rau sa ai ni, shi a hpung shingkang hpe shadan jahkung lu ai ni, nhtoi hkum, sakse hkum tai lu ai ni anhte tai ga, ngu nna n-gun jaw shatsam let mungga hpe hpung dim ai law yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Akyu hpyi la ga. Lamu Madu, aga Madu, hpan da Madu, asak daju, Yehowa Karai Kasang anhte Wa e, Madu a mying ningsang chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra, galu kaba a htum nga u ga law. 2020 ning, Oktoba praw 4, mungkan poi daw laban nhtoi hta, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC online hku nna, mungkan ting hta nga ai hpung shawa masha ji nban yawng a matu, Yehowa Karai Kasang man de bai sit shang wa lu na chyeju ahkaw ahkang, Wa Karai Kasang hpaw ya majaw, nachying wa Wa chyeju hpe shakawn shagrau nga ga ai law. Lai mat wa sai chyoi pra laban shani kaw nna, ndai chyoi pra laban nhtoi du hkra, Yehowa Karai Kasang anhte hpe bau sin ai makawp maga mada mara chyeju hte, anhte kawt tawt lawt lai lu saga ai chyeju dum ai law. Karai Kasang a chyeju ni myit yu sawn yu hti yu n ma, hkam la lu ga ai rai timung, Karai Kasang a man hta mung, shinggyim masha a man hta mung, chye ninglen shut kau ai yubak mara ni n dum shami myit shut mang shut galaw shut kau ai yubak mara mung law law lu ai ni rai nga ga ai. Dai yubak mara ni mahkra hpe rai timung, tsawra matsan dum ra myit hte raw dat seng yen kau ya myit ga, Yesu a mying ningsang hta hpyi nem ai law. Wa Karai Kasang e, dai ni nang Madu Karai Kasang kaw ja ja akyu hpyi mayu ai lam ni law law nga ai hta, dai ni anhte Karai Kasang na a sagu hpung ni, Karai Kasang myit dik myit ra ai hku nna asak hkrung hkawm sa lu u ga matu mara, nang Madu a mungga hte maren, chyoi pra ai wenyi hpring hpring hte hkawm sa lu na wenyi n-gun lagaw mung matut nna shaman ya rit law. Wa Karai Kasang e, sasana magam yingam ni mahkra a matu mung, Wa Karai Kasang kaw akyu hpyi ap nawng nga ga ai. Dai ni, mungkan hku nna galaw nga ai sasana magam bungli ni, KBC hku nna galaw nga ai sasana magam bungli ni, ginwang langai hte langai galaw nga ai sasana magam yingam ni hte buga hpung shagu galaw nga ai sasana magam yingam ni mahkra hpe mung, Wa Karai Kasang matut nna shaman ya rit law. Wa Karai Kasang e, ya anhte ndai ahkying aten hta mungkan n-ga ntsa kaw ndai Covid zinli a majaw, mungkan shinggyim masha ni yawng hte yawn hkyen ai lam, hkrit kahpra ai lam ni dingyang hkrum hkra nga ga ai. Ndai Covid zinli a majaw, yawn hkyen hkrum nga hpunau ni hpe mung shalan shabran ya rit, machyi makaw hkrum nga hpunau ni hpe mung shamai shatsai ya rit. Ndai zinli hpe ndai mungkan ga ntsa kaw nna, Yehowa Karai Kasang jahkoi kau ya rit, yeng seng kau ya na matu mung, Madu Yesu a mying ningsang hta hpyi nem nga ga ai law. Ndai lam ni mahkra hpe anhte sadi sahka ai hte koi yen lu na matu mung, Madu a sagu hpung ni yawng hte hpe, machye machyang zai byeng ya bawnu nyan hpaji htau li htau la jaw ya ai hte, hkawm sa lu na matu mung, shaman ya rit. Wa Karai Kasang e, ya ndai ahkying aten hta, anhte hpyen yen ai hpung shawa masha ni sen jan rai nga ai. Ndai sen mi jan kaw na hpung shawa masha ni, ginra nkau mi de na ni, wa magang na matu hkyen lajang nga ga ai rai timung, ndai Covid a majaw, mung masa a majaw, lawan ladan n mai galaw nga ai. Ndai zawn re mayak mahkak lam ni mahkra kaw na rai timung, Yehowa Karai Kasang kaw na lam hpaw ya myit, jasan jaseng kau ya ai hte, hpyen yen ni kadai mung kadai tinang a buga dum nta de lawan dik ai hku na wa lu na chyeju mung shaman ya rit law. Wa Karai Kasang e, woi awn nga ai anhte uhpung uhpawng, ningbaw ningla ni, kawmati ni yawng hpe mung, Karai Kasang Wa kaw na matut nna jai lang ya myit, Wa kaw kyu hpyi nem nga ga ai. Wa Karai Kasang e, ya anhte a mungdan kata hta, ndai mung masa, hpyen masa ni, n ngwi n pyaw, n sim n sa rai nga ga ai. Ndai zawn e na n ngwi n pyaw, n sim n sa rai nga ai lam ni mahkra hpe rai timung, Yehowa Karai Kasang a chyeju hte ngwi pyaw simsa wa lu na matu mung, ndai mungdan tengman rap ra ai hte ngwi pyaw wa lu na chyeju mung shaman ya rit. Ya November shata hta ra lata poi galaw na matu hkyen lajang nga ai lam hta rai timung, anhte amyu Wunpawng sha ni yawng hte mung, Myen mungdan kata hta nga nga ai Madu a sagu hpung ni mahkra rai timung, tinang a myit masin bawnu nyan hpaji ni hpe myit yu sawn yu let, kaja dik htum ai hku nna dawdan let bang lu na matu mung, Karai Kasang Wa karum ya rit law, shaman ya rit law. Wa Karai Kasang e, ya anhte Madu a sagu hpung ni yawng hte a ntsa hta rai timung, ndai Covid zinli a majaw, lu na, sha na, bu na, hpun na, jai lang na ja gumhpraw sutgan mung, myu baw hpan hkum sumhpa yak hkak kyin dut wa ai ahkying aten mung du nga mali ai. Ndai zawn re mayak mahkak mahkying madut mahkra kaw na rai timung, Madu a sagu hpung ni hpe woi shalawt shakawt ya na matu mung, Yehowa Karai Kasang kaw akyu hpyi nem nga ga ai. Israela amyu masha ni hpe nang Madu Karai Kasang yak hkak ai hpan hkum sumhpa kaw nna, hkye la hkrang la shalawt la ai zawn, dai ni anhte na a kashu kasha ni hpe rai timung, ndai zinli kaw na rai timung, yak hkak ai hpan hkum sumhpa kaw na rai timung, anhte amyu sha ni hpe shalawt shakawt la ya myit ga, Wa kaw akyu hpyi nem nga ga ai. Wa Karai Kasang e, ya KBC ginjaw hta magam gun nga ai ni, ndai KBC hta lawm nga ai ginwang shagu a ntsa hta rai timung, buga hpung shagu a ntsa hta rai timung, Madu a magam gun ni mahkra hte hpung shawa masha ji nban yawng hte a ntsa hta rai timung, bat mi tup na asak hkrung hkawm sa wa ai lam ni hta, mungkan ga ntsa na ana ahkya zinli zindam mahkra kaw na rai timung, hku hpyen wan hpyen jun damya mahkra kaw na rai timung, Karai Kasang Wa makawp maga mada mara la ya myit ga. Madu a sagu hpung ni mungdan kata, mungdan shinggan, shara shagu hte nga nga ai ni, langai hte langai Madu a sagu hpung ni bungli galaw ai lam n bung ai, kadai mung kadai tinang a man ang ai shara ni hta tsap let galaw nga ai Madu a sagu hpung ni yawng a ntsa hta rai timung, Wa Karai Kasang kaw nna ngwipyaw hkam kaja chyeju n-gun lagaw jahpring tsup ya ai hte, man ang ai magam bungli lam shagu hta dakring dalang rai na shakut shaja sa wa lu na chyeju mung matut nna shaman ya mi, chyeju jaw ya myit ga. Dai ni anhte Wa Karai Kasang kaw hpyi na lam law law lu ga ai. Anhte hpyi ai lam ni hta n ging n dan, n hkum n tsup ga ai. Yehowa Karai Kasang kaw nna ra nga ai chyeju nlang hte hpe jahkum tsup nna shaman ya na matu, Yesu a mying ningsang hta akyu hpyi ap nawng ga ai, sumsing lamu na anhte Wa Karai Kasang e. Amen. Anhte hpe hkye la hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a shaman chyeju akyu ara, Wa Karai Kasang a n gaw n wai shawang myit hte, Chyoi pra ai Wenyi a mada mara baw sin makawp maga chyeju wunli wungrau nlang hte gaw, Madu a sagu hpung ni yawng hte a ntsa hta, ya kaw nna htani htana prat dingsa anga nga nu ga law. Amen.